Voy bifurcando entre almas ambiguas, escritor y lector de lenguas antiguas. Hey, quiero volver al Génesis y leer alquimia. Entro a la cancha y me rezan como Diego se santiguan. Ok, digamos que todo lo que dijiste no entendí fue verdad. Igual de una, che, manucho conflicto, tenés que atacar. Igual fue una barra re de topo porque nombrar a alguien del quinto escalón te hace medio rapa. Menos rapa. Pero yo puedo ser un águila de todo, pero menos rapaz. A mí me hace menos rapa lo que no intuyo. La réplica de que no me meto en tus murmullos. Sí. Esto es lo que hacemos desde Junior. Ah. No lo entenderán, no lo captarán. Bueno, ven que te educo. Ven que te educo. Hermano, todo tiene un precio. Y no te metes en mis murmullos. Porque en una capela nunca se está del todo en silencio. Siempre hay algún murmullo, algo que yo intuyo. Pero es la diferencia entre negocio sucio y barullo. Y yo buceo en mí en silencio. Me fui el barullo, me metí en el mar y ahí es donde me siento más inmenso. Porque la realidad a veces me pone tenso. Aunque yo soy mismo el que se boicotea y se tensa la cuerda en el cuello. De tensar la cuerda en el tello, en el cuello, eso es porque ellos piden. A mí me dijeron que todos somos hijos del mar y me lo dijo Shirohige. Oh. Si no les gusta a ellos, giren. Caminen, caminen, toquen, pero no toquen a los pibes. No, no toquen a los pibes. A mí el mar me gritó en la playa de Claromecó en medio de ipas y salitre. Respiré hondo y me sentí libre. Entendí que el humano no es inmortal y tampoco soy invencible. Se encontró en las playas con doble ipas y salitres. A mí, como siempre, caminando en mi city, capaz que por la calle Mitre. Viendo a muchas supuestas águilas que resultan buitres. Y viendo boicotes mentales que generan esguinces mentales letales antes de lo que dijiste. Tiempo. Aplausos para Fossi, jurado, jurado. A la cuenta de 5, 4, 3, 2, 1. Réplica. 4x4. ¡Comit! ¡Dale! ¡Dale! En 3, 2, 1, fosa. No lo sé, quizá lo que dijiste fue verdad. El volumen me lo podrías elevar. Fleiva está mortal, pero eso no ser Fleiva, se llama disociar. No se llama disociar, vienen con términos de rapero 4 barra y taza flash. Pero no entenderán que esta mierda es una ciencia y hay que estudiar. Esta mierda es una ciencia y hay que estudiar. Es la eficiencia de ser mortal. A tu hombro me lo fui a chocar, es que la meta juntos podemos llegar. Yo puedo llegar a la meta solo, igual me voy a boicotear. Me voy a tirar del precipicio para seguir atándome en esos vicios de lo que no voy a escapar. No vas a escapar, esas son tus ansias. Si me tiro de un edificio caigo una piscina como Charlie García. Como Fito Páez, este enfitito cae. Yo me voy fumando un buen rico con mucho rapero. Como Charlie García y yo por lo mío me muero, me tiro como Olmedo. Última vuelta. Porque sos del barrio, fumas el rico, yo quiero ser rico y millonario. La diferencia de nuestro vecindario, esta es la ciudad llena de sicarios. Esa es la diferencia, él quiere ser rico y millonario. Yo quiero que no exista el analfabetismo y ser más sabio. La independencia y los esclavos. ¡Tiempo! ¡Aplausos! 5, 4, 3, 2, 1. Punto para Belizan, aplauso para. Cada vez más ideas aseguro, entiendo teoremas y porro creo mis conjuros. Hasta de mí mismo mudo. Ey, este R de Q, rapero de culo. Ah, fue re básica, hermano. Me
empieza a cansar. Que siempre gano siempre y ellos no me quieren votar. Porque en esta city le gané a los demás. Me la hagan difícil, voy a ganar igual. Muy difícil lo que hiciste, siempre gano siempre por igual. Hablas un sanguchito, hablas, recapacita, para un poco. Que estás re que te sofoco, en MDQ volvé para Marta, prende tu foco. No, nada que ver. No pienso volver a mi casa hasta en el momento en el que acote dos pelotudos y me adueñe de tu plaza. Cosas diferentes, unas prosas y dementes, con fosa inteligente. Hey, y estos buscan rating, el mejor de Mar Plas y yo lo conozco al Elni. Niños busca ranking, lo estoy sacando y me ponen en su playlist. Hermano, eso no fue poesía. Está perfecto que te griten todo el día. Decís pelotudeces, pero con la energía. No comparen plastilina con nanotecnología. A donde raja la marea, yo te presto mi plaza, pone un granito de arena. Raja para Marta, pendejo. La plaza no es mía, se la presta un ferrense. Viejo, te trabaste. Y esa es la verdad. ¿Cómo vas a pedir un castillo de arena cuando no sabes estructurar? Y me lo nombraste al Lee. La verdad, sos un quebrado. Qué bueno que vos seas amigo del único que es escrachado. Él vive de la nanotecnología, yo todos los días le rezo al sol. En el infierno me encontré y lo encontré acá estos dos. Hermano, no hables de lo que no sabes. Sobre todo si rapea en inglés. Aparte, esto es erotismo. Los flebas escrachados son todo lo mismo. Y el Fosa es un bobo. Tranquilo que al Marpla lo recontrolo. Vos estás lejos porque me hablas del castillo. Te pedí un granito y el castillo me lo formé solo. Última, super básica. La verdad que no son raperos. Qué pena que me acoten a mí. Al final yo no son sinceros. Son de ese tipo de raperos que no son verdaderos. Que lo acotan al capitán porque le duele ser un marinero. Cuenta de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Punto para el equipo de Fosa. ¡Aplauso! Desde Huachín escucho esas voces, como los pibitos de la boca escuchando las toques. Estos raperos lo descoso, sí. Su mayor logro es ganarle a alguien que no conoce. No te conozco, hermano. ¿Y qué? ¿Eso es egoísmo? No, sería egocentrismo. A mí no me gritan aunque tengo altruismo. Critican a Colón, pero hacen lo mismo. Yo me voy de ese mambo. Hablas del egoísmo, me parece que una psicóloga diría que vos estás reflejando. Diría que me estoy reflejando. Hablé con mi terapeuta y me dijo, estás mejorando. ¡No! Todos los días, menos pastillas. Menos pastilla y más mambo. Vos tenés el terapeuta, mi cuadro mental me impide encontrarlo. ¡Es un cuadro abstracto! Cuadro mental te pide encontrarlo. No caminaste lo suficiente para buscarlo. Los traumas son vos mismo, tenés que mejorarlo. Estaba buscando, no avancé, metí en el pozo y me estaba salvando. En la oscuridad de la sombra, donde me estoy escondiendo por mi piel no blanca. Mi piel no blanca te quita la vida. Caí a lo profundo, solo quedo y para arriba. Las estrellas de a poquito me miran. Quieren todo el tiempo en su vida ir para arriba, gastar más en IVA. Quieren todo el tiempo en su vida, pero nunca que están pensando en la puta caída. Pienso en la caída y me gano los mangos. No gasto saliva en estúpidos ni polvo al chimango. Agarro el tai chi desde el mango. Y yo no sé qué es eso del mango. Prefiero fumar uno en la calle Julio Sosa escuchando tango. Papo Madison Square Garden. Esto solo que es de Straight Gold State Warriors. ¿Cuántas quedan? Última tuya, 14.
cuarto en el Madison Square escuchando a Johnson. ¡Tiempo! Oh. ¡Aplauso, loco! ¡Jurado! ¡A la cuenta de 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Fosa! ¡Vamos, bacho! ¡Delivery! ¡Delivery!